setelah 86 tahun meninggal, kini kembali digali tulang belulangnya. Dengan situtu do mamuji Debata. Ahu do siparngolu, tong ro di ahu do. Asi roham, asa pasupasu saluhutna angka pinomparna. Pasupasu manang na di dia be pe Tuhan, lehon pos ni roha ni nasida marpanghirimon hombar tu bagabagam na ingkon tumpangan las ni roha saluhutna. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet, terkhusus kalangan keluarga, keluarga pomparan Ompu Mangatas Marojahan Sitorus. Hari ini hari Kamis, tanggal 8 Februari 2024. Kami saat ini berada di kampung di Bona Pasogit di hutanami, di Sosor Mual, Raut Bosi, Kecamatan Porsea, Kabupaten Toba. Panangkok saring-saring. Setelah 86 tahun meninggal, kini kembali digali tulang belulangnya. Mangongkal holi laos panangkok tu simin, marbatu na pir, marhalangulu batu, marlage-lage simin. Yang dinaikkan hari ini, na niongkal holina, i ma ompungku, ompungku boru na tumubuhon damang on, na tumubuhon bapa, i ma Ompung boru Mangunsong. Dan bersama kita juga di sini parboru Simangunsong. Oh, dia tulangnya. Nah, on ma tulangku, lae ni amongku. Jala daberang nasida tong dison anak ni tulangku, laengku dohot Inang Bao. Hami pinompar ni Simangunsong. Ompungku boru Simangunsong, i ma na tumubuhon amongkon. Bapak, Ibu, saudara-saudara, Ompung boru Simangunsong, keturunannya ditubuhon holan sahalak, i ma damang on, anak sasada di Ompung boru Mangunsong. Dan tidak lama kemudian, begitu ayah kami lahir, hanya berusia sekitar 3 bulan, ompung kami, bunda daripada ayah ini, kembali ke sisi Tuhan. Inilah yang diangkat tulang belulangnya hari ini, tanggal 8 Februari 2024. Boan ma sian dolok an, dipapinda ma tu huta on, tu hutanami, Sosor Mual, Raut Bosi. Dan ibunda kami di sini boru Silalahi, Ompu Bintang Doli, Ompu Bintang Boru. Dan bersama kami juga di sini, dison do ibotongku, karena kami jauh-jauh, adong na di Semarang, adong di Jakarta, adong di Medan, adong di Binjai, adong di Pakpak Bharat, adong di Kerinci dan lain sebagainya. Kami memang tidak bisa berkumpul hari ini semuanya. Alai di bagasan sada ni roha do hami laho mangulahon on. Dan kami mengingat bahwa ketika ini kami laksanakan bukanlah untuk mengharapkan dari arwah yang sudah meninggal. Sada do panghirimonnami, sian Debata do haroroan ni ngolu dohot pasupasu. Ai marharoroan sian Ibana do, jala ingkon mulak tu Ibana. Ini kami laksanakan karena tata aturan gereja juga kami indahkan, karena dalam aturan gereja diizinkan juga mangongkal holi manang pasadahon ala ni na marujung di angka inganan parserahan, inganan na dao, mungkin ala ni kuburan na dieak, mungkin ala ni pembangunan, dohot laho pasadahon saring-saring tu sada simin. Nah, inilah ayah saya di sini yang sudah berusia 86 tahun, jalan 87 tahun. Jadi, ompung kami itu sudah kembali ke sisi Tuhan 86 tahun yang lalu, dan kini kembali digali tulang belulangnya, dibuat di simin, di makam seperti yang terlihat pada video ini. Nah, dan tulang belulang itu karena hanya sudah tinggal tulang belulang, tempatnya dikemas di satu tempat aluminium seperti terlihat pada video ini. Nah, tempat ini dirasa lebih tahan lama dan tidak karatan, lalu dimasukkan ke makam ini, tu simin on ma dipamasuk. Dan ini juga di lantai dua, karena ini makam ini di dalamnya ada punya tingkatan. Dan diharapkan ini juga simin on na gabe tu anak dohot parumaen ni daompung i do. Ia dung saur matua nasida sogot, dison do damang dohot dainang naung ditodo ingananna on. Dison ma inganan paradianan na dung saur matua sogot. Tuhan memberkati. Kami mohon doa untuk Bapak Ibu Saudara-saudara, agar keluarga kami, Tuhan memberkati keluarga pomparan ni ompu nami, Ompu Marojahan, Mangatas Marojahan Sitorus, Ompu Bintang Sitorus, bersama angka tulangku dison, mangunsong sian na lela. Tulangkon ma nuaeng sahat deba utusan sian parboru di daompung naung dipanangkok saring-saringna sadari on. Mauliate ma parjolo hupasahat tu Tuhanta pardenggan basa i. Tangkas do dihilala roha do ulaonta sadari on, i ma na pahehe saring-saring ni namborungku. Pos do rohanami, Tuhan i mangaramoti sude angka pinompar ni namborungkon tu pudian ni ari. Amen. Sai lehonon ni Tuhan i ma tu angka pinompar ni namborungkon saluhutna, nang pe di na dao na dia manang di na jonok, dilehon parhorasan dohot dame na sumurung, totop dilehon gogo bisuk asa denggan ngoluna huhut totop dipuji Tuhanta na martua i. Mauliate ma. Amen, mauliate ma. Horas ma tulang da. Tangiangkon ma sude hami angka bere, sude angka pahompum. Dipuji ma Debata Ama ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, naung pasupasu tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus i. Nunga tulus ulaon on tutu, tapatupa ulaon na metmet. Alai ba satu sejarah, boasa sintongna sejarah besar, atik pe diula dohot ulaon na metmet. Mauliate di haroromuna tulang, tarlumobi tulang Simangunsong, sian na lela dohot sude odoran, pamarenta setempat, parhalado ni huria, dongan sahuta, dohot nang dongan tubu. Tolu ianggo ompung boru. Tolu ompung boru, ompung boru, boru Mangunsong ma na tubuhon damang on. Jadi na dua nai ompung, ompung boru Manurung dohot ompung boru Manurung di tano parserahan i dope nuaeng. Sada ma i di Tano Dairi, sada ma i di Deli Serdang. Rap disi ma dohot ompung doli. Jadi marsangkap do damang on memang laho pasadahon saluhutna, ia nunga matua be sude, nunga marujung ngolu. Alai tulang, di hamuna dongan tubu, dongan sahuta, pangula ni huria, paima jo tingkina, ndang apala boi singkop dope sahali apala luhut angka daompung i, diboan tu bona pasogit on, dipasada marbatu na pir, marlage-lage simin, marhalang ulu batu. Ba Anggiat ma tu joloan ni ari on, ai jolo sada do asa dua, dung i asa tolu, ba saluhutna ompung na tolu i nian, gabe boi ma i pungu di huta di Raut Bosi di Sosor Mual. On pe nunga denggan ulaon, na sogot parnangkok ni mata ni ari, nunga be tu tambak na timbo marlage-lage simin, marhalang ulu batu, ompung boru na tubuhon damang on. Jadi pinuji ma Tuhan i. Mauliate ma di hamu tulang. Tulang nami naung ro sian na lela nampuna boru di daompung boru i. Tangiangkon hamu ma asa tulus muse nang angka ulaon na mangihut. Jadi on pe di angka hata na uli, hata na denggan, hata pasu-pasu nang pinasahatmuna, ba i pe damang ma annon ianggo na mangampu saluhutna. Tong ma hata mauliate dohonon nami tu hamuna, molo tung adong angka na humurang lobi di pambahenan nami, ba manganju ma hamuna angka damang dainang, angka amanta raja inanta soripada. Baen ma bapa hata pangampuonna i. Mauliate ma. Mauliate, amanta raja dohot dongan sahuraon, dongan tubu, pariban, ibebere, nang dohot ibebere tong kepala desa, dohot sude ma hita na liat na doli son, songon i nang dohot tu Agus Rahman. Tong huruk mauliate. Alai pasti na sude na lela. Iture, ia ibu. Amang raja nami, songon na diboan ni anakku, ndang na ulaon na balga ulaonmu, ulaon na metmet dope partangiangan. Ulaon na dope molo tung sanga dope, roha Tuhanta, na on muse dua nai namborumu tulang. Dua nai, alai anggo namborumu kandung, boru Simangunsong, nunga ipanangkok hita nangkin. Anggo dipanangkokhon, tinggal parsatongkinan i. Saluhutna i. Tung mansai mauliate dohononku tu Tuhanta Jesus Kristus, na tongtong pasangahon hita, tong pasangahon ahu. Ia dainang ndang na hutanda. Ahu ndang na hutanda dainang. Baru tolu bulan ahu ditinggalhon dainang i. Ndang na hutanda. Magodang pe ahu, magodang do pusu. Rap dohot ompung laho sian na lela. Tung marujung ompung suhut dison, laos tinggal di na lela do ahu. Sian i do marsikola. Magodang disi do ahu. Na marhata ompung si Kevin on disi, di ompung i. Alana ompung si Kevin on pe sopot so marama do on. Ahu pe sopot so marina. Jadi hape boi dope sahat ibaen Tuhan i ngolungku, ingkon idaonku nangkin sari-sari dainang i. Tung dihamauliatehon rohangku do i. Jadi nuaeng pe dohononku saluhut hamu na pungu dison tu parhalado. Nunga tung dilehon hamu rohamuna dohot tingkimuna laho mangadopi ulaonta na metmet on. Jadi na do tu ari na naeng ro. Jadi nuaeng pe asa ampon nami ma, na uli ahiton nami ma na denggan. Luat ma inna aek sian bayu, ulak, ulak, ulak ngai binahen tu jabu-jabu. Hata pasu-pasu naung nilehon hamu angka tulang nami dohot saluhut, dohot saluhut pariban sude ma hita. Ampe boan nami ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Sahat di solu ma sahat ma tu bontean. Masisahat nangkin pasahat dainang i, inganan na parsatongkinan i, sahat ma tu na parhubut, tu panggabean, tu parhorasan. Ima tutu. Hata pangapusi angka ni suhut. Mauliate ma. Horas ma. Horas ma tulang na. Tangiangkon ma sude hami angka bere, sude angka pahompum. Horas ma di hita saluhutna. Horas.